Oh, pam, pam, pam? Dwi wedi cael llond bol ar yr holl holi 'ma. Pam? Ah! Pa! Lisa, nei di basio'r pasto 'ma os gweli di'n dda? Lisa, y pasto 'ma os gweli di'n dda? O, iawn. O, mae lle braf yn y parc, yn does e? O, oes, ond mae 'na bwll dŵr prydferth iawn o rhywle. Pwll dŵr ym mhre? O, draw y pen acw, dwi'n meddwl. O, dwi'n credu af i am dro bach i chwilio am y pwll. Wela i di toc. Iawn, paid â bod yn hir. Aw! Poenus! O, Lisa, tyrd yn ôl! O, dwi mewn poen! O. Pwll. A dyma'r pwll. O, na! Dyw'r pwll hwn ddim yn hyfryd o gwbl. Mae llawn sbwriel. O, papur a, a beth yw hwnna? Potel. O, ych a fi! O. P. Iwan! Problem! Problem fawr! Problem? Ie, dyna gyda fi gloi! Aw, paid â pinsio! Ych a fi! Mae'n ofnadwy yn dyw e? O, pwy fysa'n taflu'r holl sbwriel 'ma fewn i'r pwll? Dwi'm yn gwybod, Iwan. A beth am y pysgod bach? Pa bysgod? Wel, y pysgod sy'n ceisio byw yn y pwll. Oes 'ne bysgod i fewn yn fan 'ne? Wrth gwrs! Wel, o leia maen nhw'n ceisio byw yn y pwll. Ond mae o mor fudur! Dwn i ddim fyddai pysgodyn o unrhyw fath eisio byw mewn pwll fel hwn. Pysgodyn. Pysgodyn hefo problem, ma' problem 'da'r pysgodyn. Dim lle i mi gael nofio yn y pwll welwch chi. Mae'r pwll yn llawn papur, poteli o bob natur. Pwy fydde isio byw mewn pwll fel hyn meddwch chi? Pysgodyn efo problem, mae problem 'da'r pysgodyn. Wedi mor ddwl a thwlu'r rhain i'r pwll wyddoch chi. Sef byd o fwy pleserus, sef profi'n fwy gofalus, a rhoi pob peth fel papur yn y bin welwch chi. Pysgodyn hefo problem, pysgodyn hefo problem, pysgodyn hefo problem. Pwy, Lisa? Pwy, pwy, pwy fysa'n taflu'r holl bapur yma fewn i'r pwll? Dwi'm yn gwybod, Iwan, ond pwy bynnag yw e, 'yn ni'n mynd i'w ddal e. Neu nhw. Yn hollol. Nawr, dere, awn ni gwatw tu nôl i'r clawdd yna. Ond pam? Allwn ni weld pawb sy'n dod at y pwll, ac wedyn dal pwy bynnag sy'n taflu'r papur a'r poteli i'r dŵr. Syniad da iawn, Lisa. Dere. Plethu. P. O. Aha. Jiw! Pupur. Iwan, plismon. Mi wneith o'n siŵr o'n help ni os gwelwn ni rhywun yn taflu sbwriel i'r pwll. Shh, mae rhywun yn dod. Reit te, dere ni gael gweld beth fydd y ddoi yma'n neud â'r papur a tuniau pop na. O na, plant dyn nhw. Byddai plant bach byth yn taflu sbwriel i fewn i'r pwll. Edrych! Hei, cer di nôl y plismon. Dwi'n mynd i ddal y ddau gnaf acw. Hei, chi'ch dau, dowch yma! Brysia! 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 Plismon. Hei, stopio! Hei! Be da chi'n meddwl da chi'n ei wneud? Aw, Penelin! Aw, Penglin! Del, peidiwch chi â meidio gwneud hynny eto! Tom, pwy sy'n mynd i rwystro ni? Y plismon, dyna pwy. Gavin, plismon! Dewch chi'ch dau hefo fi. Be da chi'n mynd i wneud efo nhw? Mae'r ddau yma'n mynd i fod yn fechgyn prysur iawn. Prysur? Be maen nhw'n mynd i wneud? Lanhau'r pwll. Casglu'r sbwriel 'na gyd a roi all yma i fod. Yn y bin. Dewch, mae gennych chi prynhawn hir o'ch blaenau chi. Diolch yn fawr iawn i chi am eich help. Pleser. Da iawn, Iwan. Mi fues ti'n ddewr iawn yn dal y ddou fachgen 'na. Welis di nhw yn fy nharo i? Do. Y penelin hwn oedd o, efe? Ie, a'r pen glin yma. O! Dwi'm yn credu dy fod ti wedi brifo'n ofnadwy. O, do! Poenus! O, dwi'n i mewn poen! Dere mlaen. Fi eisiau gweld os wyt ti wedi gosod yr arwydd parc 'na lan yn iawn. A pheth arall, nes i frifo fy mawd... fy mawd wrth osod yr arwydd 'na. Aw! O!